Kardom dom arlitum, pini abangke nanglitum aphan vlog si nangpaklang ponpo. Arnivang abangke neli ingni lun pensi mate nanglitum aphan ingni lun pensi nangthan than sitame pini abangke nangthan vlog si paklang ponji. Lasi pini nangtum aphan nangpaklang ponji vlog abangke lalo. Nelitum hala Karbi Anglong, Karbi Anglong Day katalonji adim non humri damji. Lake nelitum KAT Colors lapen KAT News a-team pensi itum humri damji. Lasi nanglitum nanglangdun-ik tha lapen ichi pachini kangtung abang lo, lahelo jo nehem ke la Rakthang sita lahelo netum hem lo. Lasi neli hem ta avepin la. Lasi nangtum aphan sitame chethan bomlo. Neli kavedet pen ajoksi nang kerapji adim tame rap thekthedet pu alam nangthan paklang long ke lalo. Lasi ning thelo nanglitum neli channel nanglangdun bom pen ako la-an sese ning nangpathedunpo pusi ning thelo. To tangte pini labangso non kedam a-vlog abang le nanglangdun-iknon. To tangte non abangke la helmet le chikup lonang. Helmet abang chikup-etlo jo, non keke damthupo. Jo, ne non abangke nanglelo jo ladak. La KAT News asai hem along nanglelo jo. KAT News asai hem along non abang nanglelo. Lasi non malomso pen te nelitum kahumri dam asai sitame dengponpo. Chesik chedang bomlo non KAT Colors lapen KAT News labangso team pen nelitum non abangke hala Karbi Anglong Arani pu ko-an sikdang tanglo ma laso adim kahumri dam mansi non kedam man chesiklo jo. Malomso sangdet pen akhir non abang kedamthupo. Taralangso. Taralangso si. Taralangso lo Karbi Anglong Arani katalon adim si non kedampo. Ko-an langme ma, nanglang. Nanglang bom thak. Dei. Bom dei. Abangke lahelo gari lo, non kedam mansi chesiklo jo. Jo, non abangke kedampo. Kedampo dei, ho kedamlo. Anke nangtum nanglangdun bommo. Kedamlo dei, ho. Taralangso kedamlo, Karbi Anglong Day katalon mate kapadoji adim along. Non abangke kahumri damthupo, labangke KAT Colors. Lapen lapu abangke nangtum chinipo alangli ke Bor Studio pu labangso along alangli helo CEO lo. Lasi alanglitum pensi dam rapetji non abangke. Bomlo jo. Nangthan ke nangthanthedet ta nangpe chinilo. Jo, non abangke chethap laplo anke non abangke dampo dei. Vangbom, vangbom pen non abangke Adonduri an nanglelo jo, kelutlo. Lo dei. Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadover adim lo, puvoiphit sitame pining abangke. Oho. Karbi Anglong Arani. Non abangke la nini nithom aphrang ke Arlengso cheparjan abangphu abangpi amohor si do sita puvoiphit sitame non abangke aphrang phrang Karbi Anglong District kepelong abangphu abangpi amohor si dolo. Lahelo lake Sarsing Teron Dangkong Habe lo, lake Khorsing Terang amohor lo. Labangke aphrang phrang. Thak atum lo. Lahai Raidang Ingti lo. Labangke Kabon Nili Timungpi lo. Labangke. Guys, non abang ke cheng pon thupo jo. Hala alanglitum ke camera haihui sik nangbomlo. La cut colors along kepaklang ponji aphan la Karbi Anglong Day aputhak alanglitum ko-an hemtang lo ma lapen anparta alangtum kopuson kopipi ahormu si keklang ma lahai kadokave jo alangtum kenep pon thuji mate kachini ponji aphan si non alangtum sik nangbom bomlo. Lasi ho lapu ke anchor lo, lapen lapu cameraman lo, lapen lapu abang ke director akehai lo. Jo lasonsi alangtum chethan chimung pon bomlo. Lasi nanglitum neli channel nanglangdun bom tha. Non abang ke nangle-etlo. Nanglitum aphan non abang nangpaklangpo. Neli feed abang ke hala abang Karbi Hemtun lo, lapen hala lapu abang ke non kaprek kaprek akhei atum methang kedo ahem lahai si alangtum cheselam bomlo. Abang ke Dimasa atum alangtum methang ahem lo. Laso pen aphi labang ke Tiwa atum lo. Tiwa akhei atum lo labang ke. Alo. Rengma akhei atum kedo ahem lo. Labang ke Mantai speaking. Mantai atum a-traditional ahem lo. Ajutang ahem lo labang ke. Labang ke Garo lo. Garo atum kedo ahem lo labang ke. Boro akhei atum kedo ahem lo. Thupo labang ke Gorkha. Gorkha mane Nepali akhei atum. Non si kedang lo long lang jo. Labang ke Adivasi atum lo. Non si kedang long lang. Assamese akhei atum. Ke Hmar atum lo ho. Hmar akhei atum lo labang ke. Ang Kuki lo. Kuki atum jutang ahem lo. Labang ke Hmar atum jutang ahem lo. Nangtum aphan non abang nangpaklang pon-elo labang ke. Methang methang akhei. Methang methang jutang ahem alam abang nangthan nangpaklang pon longlo, lasi non ako nanglangdun thu tha neli nangthan ako along kaprek mate kaprek adim nangpaklang pon-i aphan si non bor-i pon thupo. Lapen non abang ke nangle-etlo jo, labang ke halaso hem kekim bom abang ke lahelo, laso hem abang ke la non hala kachethang klong Hollywood along, Bollywood along actor Shakti Kapoor lapen lunsepi Sunidhi Chauhan anparta hala kedamtang Indian Idol along kachepatedun along alangli haidunde seme alang chethang klong Ritu Riba alanglitum kevang ilitum aphan nangpaklangji adim lo lake. Non stage king bomlo thepik an, lasi nangtum aphan labangso stage kethe aputhak masapso nangtum aphan nangpaklang ponpo. Bomlo lahelo. Thepik an jo. Stage ingtui dengtui pik an. Thepik an, thera thepik pen ingtui dengtui pik an jo lang oi. Thepik ta thepik jo, manghu mesen ji. Anke the ke stage kethe peme lo jo. Abang ke stage lo, lapu abang ke kelang adim lo jo. Pirthe pen kai ke Karbi Youth Festival ahut ke ladak ke hithi kulat mate pini lahai hormu horta kejor labangso adim lo, seme non abang paplan detlo, lasi ladak kelang. Ilitum kelangji kedo adim lo. Lasi lapu vang thupo. Non alanglitum abang sik dang bomlo. Jo lahelo jo. Kethe so kali stage open nang anthe labangso open stage abang ke. Thepik an. Jo mohor ke ta pachetong un-edetlo kethe-ong masi. Sik dang bom. Kethe peme, kethe te, kethe peme lake. Wali tu. Kethe peme lo laso stage, pen stage abang ke. Thepik an jo. Nang nang kethe do. Lasi. Sik dang bom lang jo, puta do, pu kepasang adim lo. Sonsi kethe te kethe peme jo. Lasi nangtum sitame halabangso. Jo, nangtum aphan nangpaklang-etlo lahelo. Thepik an lasi na, nanglitum sitame halabangso non nangkeleji Phaikuni 16 mate 17 arni nanglitum sitame vangnon, lapen ladak si nanglitum thekpon longpo Bollywood along cheparjan abangphu lapen abangpi anparta lunsepo lunsepi sitame nangtum thekpon longpo, lasi nangtum vangnon, nangtum nang-un-e chuno, lasi non abang ke nangtum aphan kaprek adim abang si nangpaklang ponpo. nanglitum nanglangdun bom tha. To, non abang ke helipad along si dam bomlo. Si non dam bom, dam bom pen le tali po yo. Tovar ta mepik. Helipad kedam atovar lo lake. Vang bomlo non abang ke. Vang bom chevang bomlo yo. Nang pini Karbi pen patang den. Nang kachirui thulo non abang ke. Mela khumri dam-et pen nang bor nang yang ta. Chirui thulo. Suri cho eno nang bor li dam ta. Cake ke ni order. Non abang ke sa kejun nami yo, lang eso kejun nampo. Laso adim ke kopi adim lone, nangtum mo chini theklongpo. Kan resort lo labang ke, non tum lang eso jun nami abang ke. Oh, la selfie point lo kan de. Nambom lo. Cho thai nai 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 adim lo. Bom dam bom lo. Basically acting nung mang lo dak. Athak parlo dam chok ko ni. Oh, acting tu la film shooting tu si bisi kemang. Jo, dak si nanglelo jo, theklonglo bo. Jo, ha, lake ha. Oh, lapusi parking nangkok ko bo. Abang ke tum lang eso nang kejun adim nanglelo jo. Isun lo. Non abang ke. Isun lo jo. Nanglelo dak si dolo non abang ke jo. Hala helo, dak si tum sa jun nampo. Oh, lahai team lo. Si non abang ke nanglangdun tha, netum non lang eso. Lang eso min jolo hela dak. Pitong cho kejun nami ne, nangtum nangtheknong. Arlo kedut lo. Netum arje singpak lang jot po non ke. Bom lo jo. Oh, jo, dopik. Kedam long song karlu lo. Labang nangle. Alo, itum ke. Ingnek ingkhang lo. Nang nangle lo, labang ingkhang ni cholo. Alo, ke nang isi jun anvet la. Bang hot coffee an bo. Hot coffee, chicken chow. Lakoi hai lele. Lakoi hai lo, Taralangso ke aduk dopik atum. Aduk chinglu kam. Oh. Nang ke raseng ja. Laso. Taralang aning rasa lang. Jo, cholo nang ke. Oh, pini si first time lo dak. Labangso hotel lo nang kevang ke. Ning sampik. Ya lo, clean pik. Nani tum darang kami. Oke. Adim nang ke son pupu dak ke. Son adim amen ke dak. Itu son nang adim amen. Oh, non abang ke jo, vangbom, vangbom ladak nanglelo. Lapen non ladak nangle-et pen aphi abang ke netum kopi tong echo ne labang nangpaklang lelo. Lasi non abang puthot mo arni kaprek a-vlog nangle chetong lo na. Kadokave ta dome thakme, kevang thu. Wei, kadokave ta. Bye. Oi. Nanglitum aphan pini nangpaklangji. Nangpaklang-et ke un-e det lo sitame neli an ke nangphan nangpaklang ponlo. Lasi pini nanglitum pen ba nanglitum aphan nangpaklang. Ante pini a-vlog abang lapu-an le ington ponlonang. Lasi puthot along le nelitum chetong pon thulonang. Kardom.